Diyi dia buambi dia muambi Kapumbu Mutamba ditumina ba mamu ba bena Kongo miaba yonso idibu bikalangana bua dituku edi dia matuku muanda mukulu a tshidimu etshi. Ba mamu betu ne bana betu mu Kilisto. Dituku edi dia matuku muanda mukulu dia ngondo eu muisatu ndituku didi buloba bujima basanka, bamamu basanka bua kuvuluka midimu mikole idibu benza. Kadi meme bu muambi, mutshima wanyi wakusua bua ne meme nushiya mu bianza bia Muena Kulu, nuenu bamamu bonso ba bena Kongo miaba inudi nuikalangana, bua Nzambi anupa bukole, Nzambi anusankisha matuku onso a muoyo wenu. Mamu wa Kongo anyi mamu wa muena Kongo ki mamu wa ditunga dietu. Yeye ki dibue dinene dia diku. Yeye ki udi ditekemena dia bantu bonso anyi dia ditunga dietu. Mu tshidimu tshia 1600, bakaji ba mushinga mukole ba dikima bakajuka kulu pa kumona ne kansungansunga mu miaba ya mudimu kakadi kapite, kabayi babelele meji mushindu wa kubafuta, benza mudimu bu bapika. Nunku bakaji aba bakadi 120 bakamba ne, Katuena mua kutungunuka ne mudimu bikala kanuyi batubandishile difutu. Bakaji tudi bietu bantu. Mvita yabu yakashala mu mitshima ya bantu bualu bua bakaji aba bakashipibua ku bingoma, bualu ne kabakadi mua kujuka bua bobo kuamba diyi bu mudi bena Mfulansa bamba ne droit de femme. Nunku bualu ebu buakashala mu buloba bujima bua ne dituku dia dikima dia bamamu. Bamamu pakajukabu kulu, bualu bua padi mamu usama bidi bikengela ne tuetu bantu tumvue. Kutuadija ku tshikondo atshi tshiakadi mu matuku a ngondo muanda mukulu a ngondo muisatu mu tshidimu tshia 1658. Bamamu bakakenga bakatutshibua ku bingoma kudi mukalenge munene utu tubikila bua ne patron wa kompanyi anyi PDG. Nunku bualu ebu buakatonda buloba bujima. Ke bualu kayi tshiakashala tshimanyinu tshivulukidi tshia dikima dia bamamu. Wewe mamu, ndi manya mutshima webe udi umata mashi wakumona mamu webe bamushipa bumbusha muoyo wandi matuku andi kayi manji kukumbana wakumona muanebe wa bakaji bamunyanga kudi bena lukuna kuyi mumanye ne malu a muoyo wa muanebe wa bakaji nikala mushindu kayi bidimu bidi kumpala. Udi muikala mu matuku ebe a muoyo wonso muikale ne buowa, kuyi mujadike tshia kuvuila makelela, anu bualu bua tudi mu ditunga didi bantu batuelela meji mabi, bashipa bamamu, bakuata bakuabu ku bukole bua kuikalabu bakaji babo, bakuabo babenzele bibi, babakosa maboko, kadi bobu bikale mu ditunga diabo bu dia Congo. Kikayi lelu meme Muambi Kapumbu ndi musua kunuvuluija nuenu bamamu bua se Nzambi kena munupua muoyo nuenu bamamu ba bena Congo miaba kayi yonso inudi nuikalangana. Bu mukaji wa Agar wakadi mu tshipela, wakamanya ne yeye udi nkayandi, kadi Nzambi wakadi nandi. E, a meyi a mu mukanda wa Genese chapitre 16 verse 13. Nansha bu muakadi mukaji eu wakadi nyuma mukonyangale kunyima kua bidimu 16, wakela meji ne, tshiena ne muntu udi mua kunkuatshisha kabidi, kadi Nzambi wakadi nandi. Nunku lelu eu bamamu nudi mua kala numvua bujitu pa makaya enu bua kansungansunga ne mu midimu bua mamu kupeta mudimu, bakuabu bamba ne, bua meme kukupa mudimu eu anu wewe ulua mukaji wanyi. Bana ba bakaji nansha mu tulasa bua bobu kulonga kalasa bimpe, balongesha babamba ne, bua wewe kumona mua kukuata kalasa anu pa wangakuangata. Bamamu kukenga, bana ba bakaji kukenga. Kadi kanumanyi ne nudi nkayenu, bualu bua mesu a Yehowa adi manutangile. Mu muaba wonso nunuikalangana ne mbila yenu inunuela, tshianza tshia Yehowa tshidi kunudi tshinusamba. Kudi nuenu bamamu bakaji ba bena Kongo, ndi musue kuamba nunku, kanujimiji ditekemena dienu, kanushiyi dibungama ne mibundabunda ne ntatu idi munda mua mitshima yenu bua bijima munya wenu unudi nawo mu Mukalenge anyi mu Kilisto. Nudi tshifukibua tshia mushinga mukole ku mesu kua Nzambi, ne lubila luenu ne diyi dienu dia muadi kadiena mua kushala kakuyi diandamuna ku mesu kua Nzambi. Ke bualu kayi Nzambi wakunupa mukalenge mu ditunga dia Congo, dina diandi Felix Tshisekedi, udi muikale udila bua bamamu butuku ne munya. Nansha mu bukalenge buandi musomone bamamu bikalamu. Bamamu balami ba ditunga, nudi numona bua ne tudi ne bamue baminyampala utudi mua kuamba mene mamu kayi kuamba, udi ubanda mpongo ne mikuna, wakuila ditunga bualu bua udi ne mutshima wa bumamu muledi kayi kuamba. Kudi tuetu katataka bana ba muena Kongo bonso, ndi nuela lubila meme bu Muambi Kapumbu bua tuikale mu bobumue. Tulekelayi matandu etu, tubushayi nkuna munkatshi muetu, tuelayi mbila, tujulayi meyi etu. Bua tuetu kuakuila ditunga dietu didi disama, bua ditunga dietu dikale ne lumu mu bantu, bualu bua mukalenge wa ditunga wakutemesha munya wa ditunga, wakutemesha minda yakadi mijima, ditunga dia Kongo diakumueneka kabidi ku bantu. Bana betu ba bakaji, ba mamu, ba tatu, dituku edi kadikadi amu dituku dia tshivulukidi nkayadi, kadi dikale dituku dia dituku dia kudifila kuetu bua bulumbuludi bujalame ne ditalala munda mua ditunga dia Kongo. Nzambi akoleshe mitshima yenu. Nzambi wetu anusambe ne anulame mu mapuapua andi. Kanuena nkayenu, Nzambi udi nenu. Nzambi wetu kafunga biyombo diba wakatangidi tshishiki wa mutangila wa muela nsensa ikala mulami wa ditunga dia Kongo ikala mulami wa bamamu ba mu Kongo muaba onso udibu matengu a maloba onso anayi mu dina dia Tatu dia Muana ne dia Nyuma Musambi amen meme wenu muambi Kapumbu Mutamba muambi wa mishonyi yakadi babikila ne APCM American Presbyterian Congo Mission mishonyi ya Presbyterien ngikalangana mu buloba bua Canada Yehowa wetu anulame anusankishe Yehowa wetu anulame anusankishe.